On se retrouve pour une nouvelle vidéo. On se retrouve après. Alors aujourd'hui, on a trouvé des bouteilles par terre qui vont nous servir à faire du bruit. Avant de mettre tes doigts, toi. Comme la moto. 2, 3, vas-y. Là, Allez. on est sur le vélo de mon pote. Voilà. Sur un BMX. Ouais, c'est la fin de cette vidéo. Si vous avez bien aimé, laissez un like. Au revoir.